mõnus sööda. Ma ei tea. Soits, soiks. Jaa. Aga, kes see keelitab? Jamm, sava. Sõra vana kuulasti, kurre nii tööle. Ma ei anna, sa sõid selle ees. Aina, ma suren ära muidu siia. Aina, kui kuivad ju tööl, mis teed sulle? Tuled, oled kuivatest tööl labida veel? Oleta. Sama oleta. Küllel oli olnud, jumal kõva mees, sa kui labida mees. Sa oled vehid seal. Sa oled vehid seal. Sa oled ära vehid seal. See putsi küllel on kõrdi ülemusi. Jaa, nii karikas. Küllel oli karikas, täis üks kord. Kuule, lugu raadis praegu. Morsa. Tässä. Tässä, jah. Vaat silma, morsa. Jah, jah. Vaat lugu kinni. Ole, lugu pilleri jäänik, värikad maha, jah. Ei ole. Ei ole kuule pilleri jäänik, värikad, kui tahad. On seda sama, et ima... Oi, jah, jah. Mida? Sama, et iga ühega, siis sa... Soika! Ma ei tea, see morsa! Soits! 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 Mis toimis? Mida? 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 See on nii ilus videos praegu! See on ilus on kui... See on nii ilus pärl siin praegu! Palju ilusam kui teed. Ja meie leiduga aru sõjad. Meie ei tule selle saates enam välja. Tule meie tegelikult. On meie saate üle jamm. Ja leivide kõigile. Ja ursk. Morsaga. Morsaga oleme meie saatesse. Kus me leiduga ei aru on täna olevaid morsk. Ja meie leiduga ei aru on täna. Kus me oleme? Kutsume saatesse jammi! Tere jamm! Tere jamm! Tere jamm! Perekond, perekond jamm! Tere jamm! Tere varuse jamm! Oled sa varuses tööl? Ma tean, sa oled varuses tööl! Ma tean, sa oled iga päev rasket tööd! Lõikad nii puitu! See on normaalne! Lõikad varuses, lõikad haudu! Vaata sina selle jammi! Vaata morsk, vaata jammi! Koska on meie saates? Tere tulnud! Tule siia! Tule siia! Mine ära minema siis, kus lähed minema! Ja meie reiluga arvasime, et sina jamm oled meie saates kome külaline! Ja ei hakka enne ära minema, kui võibolla ühe ülesandega arvab ära! Või arva! Või arva! Kas meie vai jamm suudab? Teeme väikse reklaami osi, kas meie jamm suudab? Suudab küll! Tuleme väikse reklaami osi ja sellepärast, et meie ei ole õlut teeluga. Ei ei ole õlut teeluga, kulagi me ei joo. Oleme kained karsklased, oleme Soomes käinud, oleme reinureid. Ja meie jamm tuleb suudab. Avastame ära, kas mis asjad on seal kamine? See ei avasta ära, ei avasta ära! Ei vaata sinna! Ei vaata sinna! Ja ole miinuspunkti kirjas, aga sellest sinu naine... See ole normaalne. Sinu naine, sinu ema pani setooni sinu peale peale. Mina ei pannud sinu peale setooni ja mina ei pannud teid, ei pannud keegi ei pannud. Ja meie ei saa panna sinna setooni. Me ei saa hakata vägisi panna setooni sinna, kus me ei saa panna seda setooni. Lihtne loogiline, lihtne loogiline. Teed on kaarud üle, ta on lihtne loogiline. See ei ole normaal lausaka. Hoppik üle. Jah, sa oled finaalis kohtu. Sa oled...
ei anna selle õlut, ei anna õlut, sa oled saate publik, jää teeme aplaus, ei ole, ei aplausita, ei aplausita saate publik, saate publik keegi ei anna, sellepärast, et sa oled mees metsast, sa oled jamm, sa oled nendi tütar, sa oled mees tütar, aga keegi sa oled mendi tütar, sa oled mees tütar, keegi ütles sulle mine putsi, keegi ütles, et sa oled mendi tütar, aga keegi ütles, et saates, ise trügisid siia, sul naine isegi ütles, et sa trügisid tema ellu, keegi ei keema, mine, ole, tee, keegi ei ole meie teeluga, mõtlesime, et sina ei ole siin saates selle tulnud, aitäh saad, suudan, mine ära siit saates ja aplaus ja jammile, kes tuli Võruma ütlesele nurkadest ja kuuse otsast ja ma ei tea, kust männi kuradi pärakust ja mine ära siit, kus kuradi männi pärakust. Palju õnne! Kell on elu vähe, kell on 12 alles. Joome edasi muidugi. Sa näed ise, et sul on männi pärakustu mees. Ma ei viisi, see kõrge tarka kerada siin. No tarkal normaalne inimene, ta on teed. See ei ole joone, siis mõtled, mine putsi. Kuule, see ei ole normaalne ka, mida ta praegu siin.